Биллэрин курдук, мас дьиэ уһун үйэлэммэт. Чааһынай дьиэлээх дьон эмэх сиэбит акылааттарын уларыталларыгар үгүөрү үбү ороскуоттууллар. Маныаха Таатта улууһун дьаһалтата анал программаны үлэлэтэр. Уопсай дьиэ олохтоохторо хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа көмөтүнэн саҥа квартираларга киирэллэр. Оттон чааһынай дьиэлээх дьон барытын бэйэлэрин күүстэринэн оҥостоллор. Маныаха улуус дьаһалтата 2019 сылтан кэтэх дьиэлээх дьон өрөмүөннэнэллэригэр көмө көрөр. Дэбдиргэ олохтоох Олимпиада Ньохчойонова бу көмөнү туһанан дьиэтин көһөрөн туттарбыт. Дьиэм урут ол өттүгэр турбута. Ону били саас аайы тыа буута киирэр этэ. Инньэ гынан муоста манна барыта уу буолар этэ. Ону бу көһөрөммүн икки сылбын кыстаатым. Билигин кураанах биригээдэҕэ көһөттөрбүтүм. Оччоҕуна улуустан субсидияны туһаммытым Туһаммытым аха. 60 тыһыынчаны. Материал ыларга. Оттон барыта холбоон төһө барбытай? Это балайда барбыта. Холобура, аҥардас ити тутуутугар, көһөрүүтүгэр 130 тыһыынча барбыта. Туора Күөл олохтооҕо түөрт оҕолоох соҕотох ийэ Татьяна Кононова дьиэтин акылаата эмэҕирэн, тоороттон түһэ сылдьар буолбут. Быйыл саас умуһахтарыгар уу киирэн хаста эмэ оботторбуттар. Сииккэ аны тэллэй тахсыбыт, эбиитин оһохторо тэстэн сордообут. Элбэх үбү эрэйэр өрөмүөн оскуола тех үлэһитин хамнаһынан хайдах да кыаллыбат. Акылаатын уларыттарыахпын баҕарабын или хайаан хаҥа тык оҕус кыра дьоҕус дьиэ туттарыахпын баҕарабын. Хайаан тоҕо диэн бу дьиэ барыта эргэрдэҕэ дии биир эмэхтийэн барыта ис өттүттэн иэниллиннэҕэ дии. Маннык көмөҕө тиксиэн баҕалаах ыаллар элбэхтэр. Көмө улуус эрэ таһымынан буолбакка, республика, өссө кыаллар буоллаҕына дойду таһымыгар анал программа оҥоһуллара буоллар диэн баҕа санаалаахтар. Тутуу матырыйаалын сыаната үрдээн турар кэмигэр көдьүүстээх көмө буолуо этэ диэн санааларын үллэстэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.